السلام عليكم يا الإخوة الجزائريين، إخواتي أخواتي الجزائريين، أحييكم أينما كنتم. أزول فلاون أي جزائريين أثي أيستما أيثما أني مثلا. جيت هنايا بهذا فيديو هذا c'est pour lancer un appel. Alors l'appel que je lance هنايا c'est d'appeler d'abord كاع les Algériens pour une mobilisation اللي راهي de plus en plus elle s'intensifie de plus en plus في les réseaux sociaux. ما رانيش نقول درك tout de suite il faut faire des manifestations, s'il le faut il le faut. كان اللي راهم يعيطوا les manifestations, il faut le faire aussi, mais surtout انا j'appelle هنايا باش نمانيفيستيو هنا في les réseaux sociaux. اللي راني c'est-à-dire هنا j'appelle en premier يعني بالخصوص الشخصيات الجزائريين, les personnalités algériennes اين مهما كانوا، باش يسندوا هذا l'appel هذايا، هذا la mobilisation هذا. انا je suis aussi l'appel، راني نتبع l'appel تاع هاد les personnalités algériennes اللي راهم يقولوا et je suis انا d'accord معاهم، واللي يعني يوافقني بالتفكير هذا ويوافق هذا les personnalités algériennes اللي راهم يقولوا لازم نحبسوا هذا la mascarade هذه تاع les élections. ما نقدروش نكملوا برئيس مريض، مريض جدا. Déjà هذا الرئيس هذا كي كان صحيح dans les 15 ans هذو ما داروش والو، les résultats sont catastrophiques économiquement. ما بنينا حتى ثروات، يعني on n'a pas construit des richesses اللي نقدروا نكملوا نعيشوا بهم، on a juste consommé les richesses تاعنا. Donc هنايا الا كملنا به هو كمريض ça serait une catastrophe. C'est pas normal que l'Algérie soit représentée par un président malade. Un président, c'est l'image تاع un pays. Alors si l'image d'un pays c'est un président malade, ça veut dire l'image de l'Algérie est malade. Ça veut dire c'est comme si vous représentez une Algérie malade. وانا كمواطن جزائري ما نحبش تكون بلادي مريبريزونتيا برئيس مريض، لان الجزائر تستاهل président اللي يكون واعي، اللي يكون صحيح، اللي يكون intelligent. عندنا رجال في البلاد. Donc هنايا j'appelle les personnalités algériennes مهما اينما يكونوا رياضيين، يكونوا des artistes، يكونوا des politiciens، des intellectuels، des écrivains، كلهم باش يسندوا هذا la mobilisation هذيا، يسندوها ب pas seulement يكتبوا. انا je les appelle à faire des petites vidéos وين كل واحد يعبر en quelques phrases باللي il est contre هذا la mascarade هذا électorale، وباللي حنا رانا نطلبوا une phase de transition لكي من بعد نتنقلوا لجزائر جديدة، جزائر ديمقراطية، جزائر الحريات، جزائر لكل الجزائريين. وهذا اللي نطلبه من الشخصيات الجزائريين يكونوا من كل les domaines. Donc des footballeurs, des ex-personnalités sportives كيما مرسلي، كيما بولمرقة، les sportifs, les footballeurs, علي بن الشيخ، علي فرقاني، جمال مناد، بلومي، بن سحاولة، سربح، وما نساوش ثاني les personnalités artistiques، صويلح، كمال بوعكاز، les réalisateurs، الاخضر حمينه، بوعلم بناني. Tous les journalistes connus, كاع les personnalités ont leur انا نطلب منهم كجزائري باش يجوا يسندوا الجزائريين في هذا mobilisation, parce que رانا في واحد الوقت اللي très favorable, très très favorable باش يمكننا نغيروا البلاد بطريقه سلميه, parce que actuellement البلاد راهي في واحد الوضعيه وين le pouvoir il est affaibli beaucoup. يعني لو كان ما راهوش affaibli ما نوصلوش لهذا الحاله اللي يسيو يديروا un président, يرشحوا un président اللي مريض. Ça veut dire qu'il y a quelque chose qui ne va pas. وهنا ما لازمش حنا كجزائريين, انا كجزائري je lance l'appel باش الناس كاع يجوا يتموبيليزيو, surtout les personnalités, ما نخلوش الجزائر طيح. Voilà. Donc, انايا هذا هو l'appel تاعي. Venez tous et j'appelle encore une fois les personnalités algériennes, الشخصيات الجزائريين اللي يوافقوا هذا التفكير تاعي, اللي يوافقوا هذا l'appel aussi تاع هذا les certaines personnalités algériennes كيما حمروش اللي راهو هو lui-même quelqu'un du pouvoir, اللي راهو ينادي هذا l'armée algérienne ويقول لهم باش يتعاملوا مع ال pouvoir كلهم باش نغيروا البلاد هذه. Et c'est le cas aussi de واسمهم هاد les trois personnalités هادو, بن يلس, علي يحيى بن نور وطالب الابراهيمي, en plus encore un général comme Yala qui appelle la même chose. Ben Bitour, il est aussi il s'est retiré des élections, là où il appelle la même chose. Donc هنايا رانا في واحد الوضعيه اللي لازم il faut qu'on agisse ensemble باش نكونوا une force قويه, باش نكونوا يد واحده. ونزيد لكم حاجه, يعني pour vous dire que دركا يعني على جال التغيرات الجيوسياسيه, à cause des enjeux géopolitiques, l'Algérie واجب عليها elle sera poussée de changer, تبدل, تغير. هذا هما التغيرات الجيوسياسيه اللي يتبعوا الجزائر تتغير un jour ou l'autre. Donc حنايا انايا j'appelle, وعلاه je profite d'appeler دركا, parce que دركا c'est un moment qui est favorable وين si les Algériens الى ناضوا الجزائريين sont mobilisés الوقت هذا, c'est plus favorable على لو كان نستناو des années, parce que plus نستناو, plus les choses vont s'aggraver, parce que الجزائر تهبط, parce que رانا نعيشو غير ب la consommation تاع nos richesses. Et donc on profite du moment. انا راني نادي درك, j'appelle, je lance l'appel هذا parce que j'ai envie aussi de dire qu'il faut profiter de ce moment. Le moment هذا راهو c'est un moment favorable وين le pouvoir algérien il s'est affaibli. Donc حنايا on se mobilise باش نطلبوا من هذا ال pouvoir هذا يعطينا الامكانيات نديروا مرحله انتقاليه وبعدين نروحوا لمرحله جديده اللي هي مرحله un état de droit, ديمقراطيات, حريه الجميع وجزائر لكل الجزائريين. حاجه اللي حبيت نزيد نقولها لكم ثاني, نطلب لكل واحد اللي يسمع هذا la vidéo هذه تاعي, كل واحد اللي يسمع هذا la vidéo هذه يدير هذا la vidéo هذه, يديرها في parmi les favoris تاعو et essayer de la propager في كاع les réseaux sociaux. انايا je vais essayer aussi de la propager et je vous invite à la mettre dans les favoris تاعكم وبعثوها في les réseaux sociaux. وثانيا حاجه اللي راني رايح نديرها, انا je vais contacter هذا le mouvement الجديد اللي ناض, اللي راهم يساندوه درك de plus en plus des personnalités algériennes, اللي هو le mouvement بركات. Je les ai pas encore contactés, mais je vais les contacter. ونطلب منهم, je vais leur proposer aussi يفتحوا une chaîne هنا في اليوتيوب spécialement, qui sera spécialement pour des petites vidéos de personnalités algériennes. Donc انايا هنا j'appelle les personnalités algériennes باش يساندوا هذا الاخر, باش نحبسوا هذا la mascarade وباش يطلبوا الاخر. Le pouvoir يدير لنا مرحلة انتقاليه, une phase de transition, باش نجو باش نبنوا جزائر جديده. وكل كل كل chaque personnalité algérienne, كل شخصية جزائرية يقدر يعبر هذا ب la façon كيما يحب يعبرها هو. ها ومن بعد انا je vais contacter هذا, ومن بعد chaque personnalité يا اما عنده un site هنايا في الانترنت, كاين اللي عندهم des sites في الفيسبوك, اللي عندهم aussi des sites هكذا في les réseaux sociaux, يبوستيوها هما. Mais je vais encore appeler et je vais envoyer هذا la vidéo تاعي لكاع les chaînes de télévision هذو privées, qu'ils soient اطلس, النهار, شروق, comme كاع كيما نعرفوهم اللي عندهم هنايا des chaînes في يوتيوب, نبعث لهم كاع la vidéo هذه pour les appeler justement هما aussi à participer à l'action هذه, qu'ils cherchent eux-mêmes, qu'ils vont eux-mêmes chercher des personnalités ويطلبوا منهم باش يدير لهم petite vidéo que après on va les poster كاع في واحد la chaîne اللي تكون هنا في اليوتيوب, اللي كاع les personnalités vont être الاخر poster les vidéos تاعهم اللي يساندوا هذا la mobilisation. Donc هاد la chaîne هذه راني رايح نطلب من بركات, من ال mouvement بركات, باش هما يفتحوا هنا في اليوتيوب une chaîne اللي après هاد les vidéos هادو كاع ils seront postés في la chaîne تاعهم. Voilà, ونطلب دركا تاني من كاع الجزائريين اللي يسمعوا هاد la vidéo يبروباجيو هاد la vidéo في les réseaux sociaux, يديروا هاد la vidéo في الاخر في les favoris تاعهم, et en même temps يقدروا يبعثوا هاد les vidéos لكاع les personnalités qu'ils connaissent. يعني كاينين des personnalités algériennes, des footballeurs, des artistes, des فنانين et cetera, اللي عندهم des sites هنا في انترنت, اللي عندهم, non, اللي عندهم des profils في الفيسبوك, تويتر et cetera, يبعث لهم هذا الاخر, يبعث لهم هذا la vidéo هذه باش هما يقدروا يديروها وحدهم, ولا il faut leur demander, il faut leur demander comme ça le soutien de هذه la mobilisation هذه. Alors donc اللي يوافقني يساندني في هذا l'appel que je suis en train de faire, hein. وكل واحد جزائري ثاني اللي يسمعها يقدر يدير وحده هكذا une vidéo où il va appeler à l'arrêt de هذا les élections et نطلبوا, يطلب ثاني لهذا ال pouvoir ولا l'armée هذه باش يديروا مرحلة انتقالية باش نبنوا جزائر جديدة لكل الجزائريين. والسلام عليكم يا اخواتي اخوتي الجزائريين, و ان شاء الله يكون كلش بخير.